បងប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់ជាទីគោរពចា៎ថ្ងៃនេះយើងបានវិលមកជួបគ្នាទៀតហើយនៅមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី1ចា៎នៅថ្ងៃអង្គារទី 10កើតខែអាសាឌឆ្នាំជូតទោស័កពុស្សករាជ 2568ត្រូវនឹងថ្ងៃទី30ខែមិថុនាឆ្នាំ2020ចា៎ដែលមេរៀនយើងគឺមេរៀនរៀនសាលាឡើងវិញចា៎ក្នុងគោលបំណងនេះក្នុងគោលបំណង មេរៀនមួយនេះគឺយើងចង់ដឹងពីសមត្ថភាពសិស្សនឹងការចងចាំរបស់សិស្សថាតើគុណសិស្សចងចាំបានប៉ុន្មានភាគរយចា៎នៃមេរៀនពីមុនពីមុនពីមុនមកចា៎នៅក្នុងនោះក៏មានការប្រកបការអាននិងប្រយោគនៅក្នុងនឹងផងដែរចា៎អញ្ចឹងមុននឹងឈានទៅដល់មេរៀនរបស់យើងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងមានការសរសេរតាមអានខ្លះៗទៅកាន់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាចា៎ អញ្ចឹងឥឡូវនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាលើកក្តារឈ្នួនឡើងមកទាំងអស់គ្នាមកអ្នកគ្រូនឹងហៅពាក្យខ្លះៗដើម្បីឲ្យបងប្អូនសរសេរតាមអានចា៎តោះឥឡូវនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាប់ផ្ដើមសរសេរពាក្យថាកៃឡាចា៎ចាប់ផ្ដើមសរសេរទាំងអស់គ្នាមកសរសេរពាក្យថាកៃឡាចា៎ហើយឬនៅចា៎បោះហើយហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាលើកឡើងទាំងអស់គ្នា จ้าปัจจิตรัมตรอ่านทำอีกหนึ่งก้นจ้าอ่านทาเกยกีฬาจ้าแล้วนี้ลบเจ๊งสเซเปียมวยเตี้ยสเซเปียทาบ่าวจ้าตาเนี่ยครูดอกดอกใบเลิกล้างตอกเนี่ยตามวยปีใบเลิกล้างจ้าอ่านทำอีกหนึ่งก้นจ้าอ่านทาบ่าวจ้าจ้าปากกายมันเต้นจ้าตานำเนี่ยลบเจ๊งวิ่ง สอเซเปียทไมมือเตี้ยสอเซเปียท้าตือจ้าตาจับดาวน้องเพื่อนเซเปียท้าตือจ้าตาให้นะก้นจ้าบ่ายยัยเลิกลางออกเนี้ยจ้าอ่านทำไมนั่งจ้าอ่านท้าท้าตือจ้าตาลบเจนจะเซเปียมือเตี้ยสอเซเปียท้าแฉ จ่าซอเซเปียท้าแฉจ่ารุยรอลไฮเรนเนอร์จ่าบรุยไฮเลิกลางตึงออกเนี้ยจ่าตาเปียนั่งยังอ่านทำไมจ่าคือยังอ่านท้าถ้าแฉจ่าปัจจิตรังเตอร์ตาลบเจ้งซอเซเปียมวยเตี้ยจ่าจับดามซอเซเปียท้าสาวจ่ารุยรอลไฮเรนเนอร์จ่าบรุยไฮเลิกลางตึงออกเนี้ยจ่าอ่านทำไมนั่งก้นจ่ายังอ่านท้า ถ้าสาวจ้าจังต่อลบเจนต่อเนี้ยสเซเปียมวยจังกรอยต่อจับดามสเซเปียท้าจ่อจ้าต่อจับดามนำเนี้ยสเซเปียท้าจ่อจ้ารุยราไฮเดนเนอร์บางคนรุยไฮคนเลิกลางต่อเนี้ยมาจ้าอ่านทำไมนั่งเปียนั่งจ้าคือเกออ่านท้าจ่อโอเคต่อ ឥឡូវនេះចង់ដឹងថាតើបំបញ្ញមិញតើបងប្អូនសរសេរបានត្រឹមត្រូវអត់អញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលទៅមើលទាំងអស់គ្នាអូខេចាអញ្ចឹងនេះមិញអ្នកគ្រូឲ្យកូនសរសេរមិញពាក្យនេះយើងអានថាម៉េចមិញចាយើងអានថាកៃកៃឡាកៃឡាមានកដាក់ស្រអីលដាក់ស្រអាយើងអានថាកៃកៃឡាចាចុះពាក្យនេះមិញអ្នកគ្រូឲ្យសរសេរយើងអានថាម៉េចគុនចាអានថាបើបដាក់ស្រអៅ បើចាត្រឹមត្រូវតោះមួយទៀតចុះពាក្យនេះដែលអ្នកគ្រូឲ្យយើងសរសេរបាញ់មិញដូចគ្នាចាយើងអានថាតឺត្រឹមត្រូវចុះពាក្យនេះចាយើងអានថាឆេះពាក្យនេះយើងអានថាសោចំណែកពាក្យនេះយើងអានថាចោចាត្រឹមត្រូវចាអញ្ចឹងអ្នកគ្រូអាននឹងស្ដាប់ឡើងទៀតកីឡាបើតឺឆេះសោចោចា អញ្ចឹងពាក្យទាំងអស់នេះឲ្យតកូនស្គាល់ជើងចំណែកហើយនឹងស្រាក់តើកូននឹងអាចអាននឹងសរសេរបានចាដល់ងាយងាយស្រួលចាអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងនឹងចូលទៅកាន់មេរៀនយើងតែម្ដងចាតោះអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពីព្យញ្ជនៈពួកពួកអចាអញ្ចឹងថ្ងៃមុនក៏យើងរៀនអំពីព្យញ្ជនៈពួកអចំណែកថ្ងៃនេះក៏យើងរៀនព្យញ្ជនៈពួកអទៀតចា តែយើងរៀងថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនបន្តពីថ្ងៃមុនគឺយើងរៀនតបបញ្ចប់ក្នុងមេរៀនរបស់យើងចាអញ្ចឹងកូនមើលថ្ងៃមុនអ្នកគ្រូបានប្រាប់កូនហើយថាព្យញ្ជនៈពួកអទាំងអស់មាន15តួចាគឺមាន15តួនៅក្នុងនោះមានអក្សរក
a sọ khó, a sọ chó, a sọ chó, a sọ đó, a sọ thó, a sọ nó, a sọ tó, a sọ thó, a sọ bó, a sọ phó, a sọ xó, a sọ hó, a sọ ló, nâng a sọ ọ. Chà, ở đây đây là cựu bàn bằng hai ní, sốt sân tay chiếp chân chân đẹp bụi ở tiếng, tiếng ọ, chà. Nhưng chắc là cựu bàn bạp bụi dân bị môn mọc hai tháng, chân chân đẹp bụi ọ, nó về đây dân bọc cọp cho mùi nâng sạ, viết bụng miền ca bài bụi lũng, lũng tề, chà. Nhưng chân, dân mơ tùm một bần to tiệt, chà, nhưng chân đôi chiếp biệt nì, nhưng chân con anh ăn đây là cựu bàn ọ, tha biết ní tao dân ăn dạng đôi đầy. Chà, vật chì trầm trớ cứ dân ăn thá, hồ. Chúng dân mơ này hò chịp chân chân đẹp của ồ sra ồ. Chúng phê gọp cho mùi năng xó hò cư viên nào ta sra ồ đó. Đó đài chân là phê dân án thá hò đã sra ồ hồn rố hồn chà. Chúng dân mơ phê bằng to tiết chà. Chúng à xó ní năng à xó ní được nía ồ xâm tốt. À xó ní năng à xó ní khó khní có bằng tay sra ồ viết cực đốt được nía chà. Khăn ní sra ồ khăn ní có sra ồ chà. Tay dân còn tại đầu túa chân chân đẹp tại bằng nào chà. Chúng dân ăn máu, ó, đá sở ố, ố, nâng rỗ, ố, chà. Chúng dân mình ọt miên phiệp khóc lạch khní tế cứ đôi tái, tại khní à chà, ố, chà mơ bần tò, chà nếp chân chân này á xó đò, chà chân con mơ mơ á xó đó nó không chân chân này bù ó đốt. Được khní à, chân dân bà gọt máu, đó đá sở á, đá ơn rỗ, đá dân ăn thá, đá chà tầm trớ. Ok, bần tò tiền. Chà, nâng ní sra á, anh ní có sra á, tay dân đô chân, chân chân nè, chân con prap nè kru mơ thập chân chân nè, anh ní á sò vấy. Chà, cứ á sò, hò, hò đa sra á, hà, hà ơn rô, hà, dân an thái, hà, chà, ok. Chà, mơ biệt ní huynh đòn, chà, hạt ếch ban chân nè kru đã á sò bô kà đà. Đói xa tập biệt ní, cứ miên bì biếp xong chố. Chỗ khỉa chà, cư miên ó đá sở ấm, ấm, bò đá sở ấm, bò. Chân dân nâng khai ban chì phía ấm, ấm, bò chà. Chân ấm bò ban màu bì phía ó đá sở ấm, bò đá sở ấm, an thá ấm, ấm, bò. Ok, ta, bần tàu tầm một tiệt chà. Chân anh ấy có mình miên ca khóc lại bị khẳng lại đài. Đời xa tầm miên bì phía xong chỗ. Chỗ khỉa chân dân an máu, bò đá sở ấm, đầm. Bò đá sở á ứ, bà ứ, an thá, đấm, đấm bà ứ chà. Chân khẳng ní an thá ấm bó, khẳng ní an thá đấm, đấm bà ứ. Ok, bên tôi tầm một tiết. Chà, ní có miên bì sạ, bì biếp xong chỗ, chỗ khỉa được khỉa chà. Mớ, lò đá sở á, chân an thá, lè. Lò đá sở á, chân an thá, lò. Chân lé bột cho mùi nâng lót. Dân ban chênh chì biệt thá. Lé lò. Chà chân ăn cho mùi để cử tương ọc như ná. Lò đã sở ế. Lé lò đã sở ó. Lò ban biệt thá. Lé lò. Chà tò mơ mùi biệt tiết. Chà biệt ní chân khlọp riêng được hai ná. Chà hò đã sở ố. Hồ hồ rố. Hồ bột cho mùi nâng. Hò đã sở ái hài. Chân con mơ hố bột cho mùi nâng hái ban chìa bịa vấy. Chà cứ ban bịa thá hố hồ hài. Chà bật chìa trầm trớ. Chà thà ta nợ cử tương ọc nế. Hò đá sở ố. Hồ rố. Hồ. Hò đá sở ái. Hài. An thá. Hồ hài. Chà. Tò. Lớn ní chân bần tò tự khăn một bần tò tiết. Chà. Chân bịa ní có được cực nế đáy. Dân bộ gọt máu so đá sở ấm. Xòm. No đá sở ú, nùa rố, nùa chà, xóm bột nâng nua trên chia xóm, xóm nùa chà, nì, cứ xóm, xóm nùa nó bê đầy dân, bê dân bọt cóp, dân bọt cóp mùi muối, bọt tay nó bê đầy dân sở xế, cứ dân sở xế chỗ, chỗ khỉa, hãy đã vì ấy, ấy bài khỉa chà, xóm, xóm nùa, ok ta, mùi tiết, ta, mà con ai tì đắng thá, tao bịa ní an thá, bịa vầy chà, chà trầm trớ. Ta lấy dân bộ cọp cho mùi nè cử tương ọc nhé. So n rô. So. Bốc cho mùi nâng. So đá sở ế. Xê. Xê n rô. Xê. Dân an thá so. So. So ý kê con. Chà. Cứ so. So xê. Chà. Chắc là lâu ní an cho mùi nâng nè cử một đồng tiết tương ọc nhé. Hố. Ố. Đá. Hả. Ẩm bó.
đồng bảo lê ló hô hái xong núa sò xề trà trầm trớ tò à lâu à nơi được rút đập đón tò chập đám cha bật chia trầm trầm trờ cha trước bớt sân chế phổn chè ăn trong mùi chùm lịch nâng hái nè cừu nâng bận to tờ khẳng mốc tiệt cha ta chân con mơ trong chùm lịch ní cha trong chùm lịch ní có mình copy trong chùm lịch lành bệnh mình đài ná cha chân chân mơ từng ọc nìa chân ta chân hẳn lâu ní ăn chùm mùi nè cừu từng ọc nìa ná chà chẳng biết ni mấy nhà kêu vô mà bị khăn nó tề cứ bia bàn bị biết nâng lăng mắt cứ dân trâu xong khía đòn mũi mà đón đòn mùi chà ta chẳng lâu ăn ngay khai cho mùi nhà kêu tụng học như ta ngay ông kia đọc cả khai a sát nam chút tô sát quốc sạc ra bì bốn pram rồi hốc sập buồn trâu nâng ngay tí xàm sập khai mi thụ ná chnam pi pon mok phai me rien rien sa lang veng to chop cha ancheng trang chomneik ni bon teung ok khnie baok saphau no tompoa ti 20 dambei chea chomnuoy ko ban cha ta ban to tiet aso ko aso kho aso cho aso cho aso do aso tho aso no aso to a sò thó, a sò bó, a sò phó, a sò xó, a sò hó, a sò ló, nâng a sò ò. Chà. Bó đã sả ái, bài, bài rố, bài. Nhóm ăn thả bài. Đế, đó đã sả ế, đề, đề rố, đề. Nhóm ăn thả đề. Xúa, xó, cha sum to so so đã sờ ố so so ro so nhóm an thả so xúa so đã sờ úa xùa xuôn ro xùa nhóm an thả xùa hố ho đã sờ ố hồ hôn ro hồ nhóm an thả hồ đá đó đã sờ á đá đá ro đà nhóm an thá đà ố ó đã sợ ố ồ ồn rố ồ nhóm an thá ồ hà hó đã sợ á hà hà rố hà nhóm an thá hà ầm bò ó đã sợ ấm ầm bò đã sợ bò nhóm an thá ầm bò đầm bầu đo đa sở ấm đầm bo đa sở ấu bầu nhôm an thá đầm bầu chầm hò cho đa sở ấm chầm a sò hò nhôm an thá chầm hò sò xế sò rố sò sò đa sở ế xê xê rố xê nhôm an thá sò xê sầm nùa sò đa sở ấm sầm no đa sở úa nùa nùa rố nùa nhôm an thá sầm nùa chà lè lò lo đa sở é lè lo đa sở ó lò nhôm an thá lè lò hồ hài ho đa sở ố hồ hồ rố hồ ho đa sở ái hài nhôm an thá hồ hài a à, hà o đa sra á a ho đa sra á ha ha ro ha khnyom an tha a ha co đa cầu ấy co đa sra ấy cầu o đa sra ấy ấy khnyom an tha cầu ấy chàng chân côn bắt đầu bị ban sập nè kêu hai côn cất tha tát bị từng ao nâng nghi sru nông ca an ọt chàng chân đôi nhà kêu dây chân ca prakop ca an to tới côn scop chân chân nè ở chụp hay nâng score sra ai bắn chụp lò tớp dân bà cọp tớ viên miên phiệp nghĩ nghĩ sruồn chà chân an tâm đại cụ một đồng tiết bái
đế, số, xúa, hố, đá, ố, há, ầm bó, đầm bấu, chầm hó, xò xé, xăm núa, lê ló, hô hái, há, cầu ầy. Chà, chắc có tập đi con Scott ơi, bịa từng ăn này hay, lâu nít nè cừu nâng miến, chia bà dục ở ôn ăn mà đòn. Chà, chân con mơ khăn cầm ní, anh ấy kê hào thà bà dục, chà. Chân con mơ bà dục nâng, tao miên bịa ở web xây màu á, chà, cứ ở tề, cứ miên tài bịa đại dương thlọp riêng bì môn mọc rồi, rồi chà. Chà, chân con mơ á xó nè á xó kì, cứ á xó, thò, chân con mơ sạ ni tiết sạ với sạ ảo chân dân ăn ở mình thò ra sạ ảo thảo cho nên sạ ai kể chả cứ sạ ai cho nên soi kể sò cò chân con mơ cò ra sạ ai cài chân biết nấy mình dân ăn thật tháo nấy dân ăn thật cài dân chô biết chô nấy dân ăn thật tháo thật cài chân bây dân bọc hay dân trời chăm biết năng nát chả chân dân bọc được một tiết o ra sạ ám ảm tháo cái ảm chả tháo cái ảm thà cái âm nó dùng mày tỏ bọc dùng từ một tiết lo ra sợ lồ lo ra sợ á là an thá lồ là chân con mớ thở cái âm lồ là chà thà tạm được từ ngọc nhé thở cái âm lồ là chà đồng tiết thở cái âm lồ là chà tỏ chỗ đau mùi bởi dụng tiền tỏ con mớ ní ăn thầm mấy ngày mốt chà cứ khao cho đi ăn thầm mấy tà chà kháo tà tài kế con no ra sợ ấy này chà kháo tá này chân biến đi ăn thầm mấy con thọ riêng được thấy chà cứ chè chân dân bọc bọc biến đang từng ở chỗ này máu kháo tá này chè chà chân ăn tạm được cứ từng ở nghĩa kháo tá này chè kháo ta này trẻ chà chắc ai đang được đáp bình bắt đầu mới ăn thầm mấy chà trầm trấu kháo ta này trẻ chà chắc là mấy nick được đáp mấy ăn thầm mấy mấy chà cứ thâu cài ăn lố là chấp biết đi ăn thầm mấy mấy chà kháo ta này này trẻ chà ta lấy cho mùi tiền từ học nè ta chắc con mừng đi ăn thầm mấy xó đã sợ ấm sầm đo đã sợ á đà đà ơn rố đà cho đa sở chọc pho đa sở ái phải chà dân ní xòm ní đà ní chồng ní phải dân dân vô biệt nâng mọc xòm chừng mùi kia được ọc như ta xòm đà chó phải chà anh ấy được sắp đón chà trần trớ tỏ lâu an tâm được rung đón tiết xòm đà chó phải chá xóm đá chó phải chà trầm trầu tỏ ở lớn đi ăn cho mùi đẹp cứu tự ọc niềm đồng tiết tài lực ní dân ăn tầm dô tê ná tỏ thớ cái ám lô là thớ cái ám lô là kháo tá nại chè kháo tá nại chè xóm đá chó phải xóm đá chó phải tỏ à lâu nay nhạc cụ chẳng ôl biệt mùi nát con ăn biệt mùi nâng ta biệt đi ăn thầm mấy cơn chà cứ xó xó xề cho biệt đi ăn thầm mấy cơn chà lẽ lò cho ní ấy kết cơn chà cứ cấu ấy cho biệt ní chà khó ta nấy chà cho biệt thằng ní thấu cái ám lố lửa là chà bà cái mình tên chà ok ta chẳng con mơ mình to tiệt ná dân bên tàu từ một tiệt từ ngọc nè chà tha ta được cứu nâng miền với bằng hai từ ôn ôn từ ngọc nè à lâu đi nè cứu nâng ở ôn an chân con mờ con khơi pi ấy con tàu an pi nâng anh cứu an ban lư lư chà chân bà con na an ban lư chừng kế con nâng chừng nè chừng nè chừng nè nè thấy nè cứu chặt tục thả con nâng bà cái chiến chừng kề ok ta pi ấy cái nâng chà cứ ấm ấm bò chà bà tàu một tiết ăn thầm mấy cơn chà chấm chấm hò bần to từ một tiết ấy cái nắng
Chà, cứ đấm, đấm bằng, ta, tôi một tiết. Chà, hố, hố hai. Cho biết đi ăn thầm mấy chút. Chà, xó, xó xề, chà, bắn to tiết. Ê cái nắng, chà, xóm, xóm nùa. Ok, ta, cho biết đi ăn thầm mấy. Lé, lé lò. Ok, đi ăn thầm mấy. Á, à ha, chà, bà cài một tên. Ta, cho đi ăn thầm mấy con. Chà, bật dịch trầm trớ cứ khao ta này, này chè. Ok, ta, mơ bị bắn to tiết. Chà, ăn thầm mấy con. Chà, thao cài ám lỗ, lỗ là. Chắc bây giờ trong cầu, bây giờ trong cầu kia nó. Chà, mơ mơ trâu được khó. Chà, bật dịch trầm trớ cứ xóm đá chó. Phải chà, mình chẳng biết đây là group bằng hai con được ở ní. Tao con chè ăn được ở ní hả rồi nữa. Chà, bà chè ăn được ở ní hái. Cứ lo, chà. Tại bà mình chè ăn tế, cứ ổn. Bên bình chọc bị cả sức sắp ổn. Trâu khất khom ăn xịp hậu bánh. Bánh thèm ná. Chà, hãy bà con ở chè ăn tế. Con ăn xua, bà mạng nọc bái. Nọc bái bàn, chà. Tỏ, ở lâu ní. Chân châu bánh tỏ, chà. Đói xa tại dân chất đỏ mong hay chân đẹp cửu nâng bằng hai vì cái cặp tiết tập căn bộ ôn tập ọc như tái tại một đòn, ok chân cái cặp tiết bằng dân tìm mũi cái thá chỗ bộ ôn chồng lòng mê riêng xa lần quỳnh tông bộ tìm một phấy chập bị bịa bái rồi hốt đỏ bịa đỏ chọc chà chân bên đây thá nó không mê riêng nâng ngày muốn dân riêng bàn bẹt cả đàn chân là lớn ít con bằng sập hờ mê riêng tìm phấy hay xoay như đốt bịa thả bài chà con xoay rốt việc thập bài nó không mê riêng tìm một phải dân nắng hãy con trâu chấp sở xế bị việc bài nâng rồi hốt đó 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 khẳng trọng nát từng bây bây dục bình bình khẳng trọng cứ con sẽ xe tán đừng chà chân trong chùm lịch tìm mũi tao ôn được ọc nê dô thầy nữ chà nè cứ nâng sân khâm pháp ôn được ọc nê bàn dô chà chân chân nâng chô xung nô tì pì chà chân xung nô tì pì kê thá chô ôn chùm lòng việc khẳng trọng mùi bí ai bán bầy đòn chà chồng lòng bí ạc hàng cao mùi bí ai bán bầy đòn chẳng bí ạc hàng cao miên bí ạc khác cứ miên bí ẩm bò lè ló đàm báo chồng hó nâng sọ xề chẳng không mùi bí ạc nâng cứ dân trâu sọ xề ở bán bấy bầy lòn ô ta hò thá ẩm bò chẳng đứng chân tư xe máu ẩm bó ẩm bó ẩm bò chà chẳng ai cục bầy đọc máu chăm dân tư xe bí ạc xây mùi tiết cứ lẽ lê là được nghĩa cư dân ta sẽ bảy bàn bay đốt được nghĩa chà chân cái cặp tiền bằng dân tập ôn được ở cái bàn dồi đại tế chà nè cứ dùng khâm tháp ôn được ở cái bàn dồi rồi ấy dân clock thôi bị môn mau rồi rồi hài chà chân nè cứ bị chậm đòn tiết xong nó tì muối cư dân trâu chậm lòng mê riên tạ nó không xếp hở mê riên độ bò dần chà nó không xếp hở mê riên bằng dân trâu tại miền ngày khái miền chậm nòng chừng nè chà trâu miền ngày khái nâng miền chậm nòng chừng rồi bật tập má chăm dưỡng so sẽ mê riêng cho từ không xếp hậu bà dân trong đây tí bì cách cạp tè chà chân tí bì dân trâu dân ạ sẽ cho không xếp hậu mê riêng tế cứ dân trâu sẽ cho không xếp hậu cái cạp tè chà nó không cái cạp tè bắn dân được nè tí mối trâu miền ngày khái tí bì trâu miền trầm nông chân tí bây trâu đặt cái cạp tè hàng kram rồi bật tập má chăm con sẽ biết đàn này cử ai con sẽ cho từ không xếp hậu chà chúng ta sẽ tập về việc dùng mình cầm nát, chà chúng ta cứ có xong ở con đọc ôn được ở kia để bàn cho rúm, riêng chúng mình cứ được không thấy ngày này chà ở con tràn chấm điểm điểm ôn được ở kia